ro'ahu badihatan haba mantesapane wong ro'a ning ali sapa manung ing kancine nabi badihatan lan haba mongko wedi sapa manung ing nabi waizata'ala ngundang wong nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mesti nyebadani sapa nabi ing doa al miskin yaqulu dawu sapa nabi al haqq ing barang hak walau kana sanajan ta ono kaulul haq ana iku muron pait walait miru ora tau nyimpen sapa nabi li muslimin marung islam ora tau nyimpen hissan

Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa saura ana sapa Nabi bi ghamazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin dan orang wong sing tukang elek ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Ida surro nalika nek ketok seneng sapa Nabi fa ka anna wajhu. Mongko kaya-kaya sak menawa Nabi kit atu kemarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wajah kalau mana lihat nih ketika Nabi Anas yang menuso Fakaan nama ya jinu nama kau koyok manen so pemenu manen itu mendapat ya wajanal al ini apa dan mingkalami sangi dewi nabi manen ahla samarin eng manis manis buah jadi kalau nabi sekali ngendikan orang yang di ngendikan ini seakan akan memanen buah paling manis karena apa semua ngendikannya menyenangkan sekoyok koyok di dewi nabi us ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah sehingga ketika kita mendengar dawai nabi seakan akan kita makan buah buahan paling manis. Mas. sangkene. Lah wong mbok ngomong iki ora tambah pedes, tambah suwe nyolu, nyindir, ruwet, apa? No? Ruwet. Nah, ora so ketemu dulur pertama. Lho cek eling aku Waduh, ribet. ketemu kanca pertama. Cek urip <laughs> Aduh, ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mangsem sapa Nabi tabassama moko mangsem sapa Nabi an misrihat bil rumam kaya sepadane biji-biji sing indah sing isuke moten niku makna murat mawon. Nabi Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemer putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Pak, kan ababmu sing cedok. Wes ribet-ribet. Wes ra kan dikiasno, nek dikiasno. Sampai kudu malah bener ana sosial apa distancing. wajib nak. Iku ora negara, wajib Tang itu rokokan terus ngomong. Waduh, iku wajib wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jaran wa idza tahattasa lanalikane ngendikan sapa nabi fa kanal miska mengko kaya-kaya satemene misik ya misik min fihi saking nabi santai ku lo ja afu ka ro aitufa bifika ni fi fen merek manane ngendik apa tutut mulute lo min fihi saking mulute kanjeng Nabi ya kan misalnya, jaafu zaidun raa itu fa zaidun maror ku bi berarti min fihi sangke ngono maca fi huruf jar piye min fihi min sangke fihi eng dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene kata famun sing ilang oh bocah ora paham-paham min huruf jar fi huruf jar iki piye karepmu sunnah ya karepmu dhewe Malah tak kok nguso goblok kuwe kok muso nem elok-elokno. Ya ana sing Min huruf jar huruf jar maksud e Lah maksud tem tak kok iku ya piye ku. fi ning kene iku fa mon iku asma khum. Sa na dibuang. Jadi, karek ja afuka faka maratu fifikah berarti raitu fan nabi min fin nabi. Berarti min fi Muhammadin terus diganti do mir min, fi, songko, mu, lu, te, kanji, nabi. Dong! <tuh> ah, waskin omni fi huruf cer. Sini-sini waris. Owo, sini waris. Eh? <tuh> uh, <Sini> waris. <tuh> Waidah marroh. Laneng-aleng liwatkan nabi, bitorikin, eng dalem siji dalan. Urifa mengkodin kina urwi, minti, bisang, wiena nabi, opo anawisa temen-neganji nabi, ikot marroh temen-temen liwat nabi, ving dalam torik. Di misalnya nabi, kok berliwat musol lagi? Ki. Ya, liwat musola iki masih Nabi serono uang ngerti, wah ini Nabi perliwat ini bukti ini wangi. <único Liberty Overwatch> ya, kue tapi wali aneh, wah, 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 kue bantal wah, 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 kan ngerti. wah, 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 bak ya monggo ijek po tibuh wangi neng Nabi ping dalem majelis ayaman gambira-protino wae tangoya paseneng conto saiki Nabi kok pernah pinarak di sini, itu sini wangi beberapa hari meskipun majelis itu sudah ditinggalkan kanjen. Nah, yes kok kuwe cuma walian ya, kok. Kebar turu ning bantal, wah, orang berikutnya pasti ampun ampun. Karena itu masih baunya itu masih, polonya juga masih. Itu maka itu wali aneh, paham? Nak apa? Alim. Wali aneh. Nabi itu, وَإِذَا جَلَى صَفِيهِ مَجْلِسٍ بَقِيَةِ بُهُ فِيهِ أَيَّمًا وَإِنْ تَخَيَّبُ Nabi sekali duduk di satu tempat, maka wanginya di situ masih beberapa hari, meskipun sekarang Nabi sedang tidak di situ. Soal barik itu, moja tiba, nangis juga banget. Dan saya paham paling enggak saat ini paham, besok lalu li, urusan liya, soalnya pasti ini paham. Wajhi chaitul lanten petu i menuh sagene api opo ahsanutibin api albi wangian wa ilam yakun sanajan dawana sapa nabi kota toyabe teman-teman nganggo nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai bawah bawangi wa idza masanalkani lumaku antarane pira-pira nabi kalau lewat itu sakakan akan jadi rembulan Wida karena nggak ada madep sopan nabi lelan yang dalam waktu bumi fakah anan nasa. Mongko koyok koyok saat dunia minuri sangin dunia nabi kufi awan zuri yang dalam waktu zuhur. Masyur, Syaida Aisyah tu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam nggak ada lampu ini nyelok. Ya Rasulullah sini, aku kena gogolei barang ini. Lah anak gue sih tekoas tambah, tambah peteng ke api Jadi enak, sampai segitunya saking padangnya wajahnya nabi. Wakananan ono sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajbadahil wa apik bil khairi kelan kaabian menarihil mursalah timbang angin sing sopo-sopo. Angin sing sumilir Keindahan bertemu Nabi itu seakan akan kena angin sing sumilir, pokoke nyaman, indah. Wakananan ono sopo Nabi yarfuku Nabi bil yatim janda. Nabi itu sangat sayang janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sing sifat Nabi dawuhe itu orang yang ngalih sopa yang suming di lima saking rambut rambutnya tentu lima lima ujung rambut itu ujung rambut wong Arab nak diren apa lima sauda akang ireng fi khullatin dalam pakaian hamro akang abang ya kadang-kadang nabi juga pakai baju merah kadang pakai baju. untuk menunjukkan kalau itu tidak haram tentu seringnya putih tapi ya pernah pakai apa merah pernah pakai hitam tapi pernah loh ya apa pernah untuk menunjukkan jaiz untuk menunjukkan bahwa itu boleh tapi tentu aksarunya adalah pakai putih ahsan akan lebih bagus min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakilah lan didawana li ba'di man sebagian ulama atau sebagian wong kan Komar. qamar berarti wajahnya nabi itu mirip rembulan ada orang komentar begitu faqala maka dawu sabadum ga bal adwa minal qamar bahkan lebih cerah ketimbang rembulan jadi ada orang komentar nabi itu wajahnya kayak rembulan masih diluruskan bal adwa minal qamar Aku kowe kan gak diomong nopo orang luruskan orang ngono luwelek ngono kan mau tok napa Jadi ada orang komentar, karena wajahnya komar, seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan. Ini bisa diluruskan, bal'at minal komar. Lebih dari itu. Lebih dari itu. Orang-orang kaya, ini enak. Orang-orang enak. Orang-orang kaya, ini enak banget. orang kan wali'annya doang. Orang-orang ini kan wali'annya, Pak. Aku tahu dibodoh ini orangnya itu, diluruskan. Orang-orang itu mau tahu, balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan, pembenarannya malah ekstrim. nabi wong nyifati nabi itu seakan akan rembulan. Wis no, jangan seakan akan bal adwa'u lebih terang ketimbang rem, rembulan bulan. Oh faham ya. Dadi idzalama kunna likane nabi apabila hamu mendung. Qat teman-teman ngliputi nabi apabila jalal lu sempurna ilahi maring nabi apabila kamalul kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantaha itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jadi wantaha ilaihil kamal. Nah gue kan gak nilainya itu 10, gue papa telu. Ana wis ini telur ora campur lurus setengah. Ayu Papa ora telu. Dudur terus apa? Tidur terus. ya mesti nek ana Quran iku lanyah sing lali iku telu ayat iki ora sing eling patang pata ayat <laughs> <laughs> liyane apa lali niku dicak masyhur totoane Mbak Arwani mbek Wahab totoane ape aku maca Quran nguri sampe telu dadi kan nganti sak iki kan tradisi pondok-pondok Quran ngono sakus <laughs> sakus <laughs> salah <laughs> loro <laughs> kan suwe-suwe diudakno nek Quran salah <laughs> loro paham ya wayo ae ekstrem kan mewani ngono tak jajal loh <laughs> ngora salah separuh. Yo <laughs> itu totoane cerita-cerita dulu Mbak Warwani bahwa dari sangka Sajus, jus mosala dinaikkan 5 jus sampai sak Quran mosala lur. Ya salah ini nggo syarat kemenusan, apa? Ya syarat-syarat pinpantes enak rasalah gelas kan koyo sawangane sempurna. karena ndak niat salah pun pasti wong apal itu mesti spontan salah satu bawaan mirip nama misalnya juz satu itu kan wakula bilwawi paham ya nanti juz 8 fakula itu kan ada haithu syiqtu ada yang min haithu itu spontan kan mesti salah kan meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah apa mesti salah anak gue apa mana anak gue tawa sobri sobri waduh ngarepe wati ini gurine kok walasri ya Wati di wasi itu guri-guri kok watawa sopil hati. Lagi ini sudah tiap makmum kan bingung nggak? sauni uni mu. Semoga pangeran maklumi sedungane semoga moga pangeran maklumis. Juga lepo coy asin suaya faidahum jamul latina mukdorun faidahum kom itu. Cari sing gue guri wah balik nanti. Mangane kapan nak bolak balik kan? Huwa ya faida <muliai> jam'u la ta'namudurin faidahun ghare bal na ja ibad aduh ribet noh ribet ida aratana dikane fa ya jizul balihi qala ba'du wasifi sebagian sifat nabi Eh, Sengkau kata, ba'du wa sifiyin, anapa ba'du wa karena mudaf nunyadibu ribu anggus, wa sifiyin mudaf padadomir. Maro etoraning aling senkob laustri nabi, wala ba'daum islas padad nabi. Fa'ad jizum engkau apesopo lisalul balihilisani wong sing nomon-nomoni, sing ahli balawoh pun enggak akan mampu nyifatikan jeng. Nah, apalagi sing gak ahli balah, roh idharu tenanikan enggak harap ayusya intong hitung sopo bali, fatlahu ing kelebihani nabi. Orang yang ahli balawah pun tidak akan mampu menghitung kelebihani kanjeng nabi, saking banyaknya, saking sempurnanya. Fasubhanaman mongkak lawan mahu suci, tidak khosokan retem tokno sopo man, hu inganji nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilmahal li iklan derajat, alasna kang luhur. Alasna kang luhur, kang banget luhuri. Wa asro lan ngisro no Allah, bi iklan nabi ilako bi kauseni, maring jarak musak jengkal. Wong kuno mana aslinya kausen dua busur ini. Panah itu kan gini kan, ini ada busur, ini ada busur. Nah ini orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini, ini kan mini panah kan, panah ini kan ada apa? Ada senarnya ya. Nah sini sama sini orang Arab darah nih kausen. tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausennya, sangat dekat. Hamid Tati rasa dimana anani pokoknya Allah mengisrokan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Jadi orang Arab namanya apa? Ila kofi kosen. Fakana kofa kawaseni aw adna. Nah istilah Al-Quran apa? Fakana kofa kawaseni aw adna. Fa'auha ila abdihi ma'auha. Maka zabal fu'adu ma'ro'a. Aw adna atau lebih dekat. Ya, aw adna atau lebih dekat. Dari kata Daniyun berhubung nakis. Afal tafdirnya apa? Adna azka ahda. Ya. wā ayyā dhalān ngwātna sāpāwā wā ingatī nabībī l-mu'jizatik lān birā-birā mu'jizat arātik kāng lātus sākāng rāsādhi nintu ngopo mu'jizat. wā wā fāhu nama, ona sing wā wā fāhu, lo apalai wā wā fāhu? Ah nah, itu keliru kan, sing wā wā ganti wā wā ya? Sing apalan kulau wā wā fāhu, kulau mergau apal. Nā, nah, gue rapal tadi enak malah, roi wā wā ya melak wā wā fāhu, wā wā fāhu ya raruh, wā wā fāhu ja peteng neng wong ku e wa fa yura ka ora iskal au fa yura kudu roh nek ora roh kene iskal iki barokah wong ora roh iku barokah penak napa penak wa au fahu songkata au fa yufi ifaan kados au ada yaitu i'adan wa au fa lan nyempurnakno sapa wa nabi tapi misalnya, naskah e wa fa iso dipakso wazane faala tapi masuk akal au fa Aufa, tapi ya iso dipoksomi. Wa wafalan nepati sopo Allah. Tapi sing gampang wa awfa. Napa? Aufa. Wa wafalan nepati sopo Allah yang nabi, min kisolil kamali, sangking sifat kesempurnaan, dimaklan berkoro, ya jilugang agung, mu'aybu'ayus takso, yentodin itung, opoma. Nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung. Maksudnya ora iso dihitung. Kau istilah Habib Ali Al Habsi jala ayah surahul ad terlalu besar untuk dihitung mana nih raiso dihitung, paham gak? Wa atolan paring sopo Allah ing kanjeng Nabi khomsan ing limo lam yuk dihina kang ora paring sopo Allah hina ing khomsan ahad dan ing uswici kau belau Nabi Nabi diberi banyak sifat termasuk lima hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih lima hal itu termasuk hadiah spesialnya apa akhiru suratil bakkor akhir surat kenapa kok gitu? Karena umatnya Nabi sebelum salah. Iku wis gawe emosi mbek pangeran. Ya Allah, setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh. Ini ini harus ada kesepakatan. Kan enak. Manusia itu kan potensi salah. Apa mesti salah kok kowe? Mesti salah. Lah iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna innasina. Dadi koyo koyo kowe mondok, mondok sekolah kayak kiai ini, Pak Yai. Kulo manusia biasa loh, Kapan-kapan nak salah <tuh> jo <tuh> boyong. <tuh> Oke, deal deal lah umat Nabi itu hubungan dengan pengiran ngono ya Allah saya ini potensi salah suatu saat saya salah, jangan langsung adab loh lalu enaknya eh, ya Allah menikmati, yo yo <tid> makanya sangat spesial akhir apa? Fakoro, mulanya baik kiai kiai di Halilu maksudnya itu benapal itu surat spesial akhir apa? Fakoro, saya alhamdulillah sih kita Halilu rafaham, sengkritik ya orang paham saja itu luar biasa, malane dinggo apalan iku ben ngerti. Lho Lu coba gua luar biasa piye? Kita ini potensi salah, bahkan pasti salah. Terus kita ini kan ya kok mau lah. Terus gue perjanjian mbek pangeran Robana la tu akhifna in nasina au Ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi itu ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang nak ono keselip sewurunge atau keselipan satu gram dua gram minta dihalalkan terus dibilangkan iya kan terus enak urip itu gak terlalu formal apa ya, gak ya, terlalu formal nah ya. hanya umatnya nabi yang diberi hak demikian sama allah sebelum salah wes gawe kalau setiap salah jangan langsung main adab paham ya kau kau nak rabi lah. pertama rabi yaudah kapan-kapan nak kurang Nus, ojo langsung aku usir suatu saat kurang tenan wah itu kan ya aman sesuai perjanjian <tuk> <tuk> ya tapi nak keseringan itu uh, diusir ribet kan? <tuk> kan banyak kan orang ya seperti itu, kan luar biasa ya apa robbana la tu'akhidna innasina wah jadi termasuk lima hal yang spesial dari umatnya Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil bakoroh akhir surat bakoroh yaitu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya kanjeng Nabi kaum Lot salah langsung likui faksi ini salah langsung kena soehah ini salah langsung kena apa kenapa? Tapi umatnya Nabi masih banyak diberi jeda, apa? diberi jeda bahkan doang kan luar biasa mereka kontra ya wahlatu akhithna in au akhta nah. masih repot wong utang ana iso nyaur sepuro waduh sepuro ra iso tenan wae ya. ditake ya, angel kontrak e wis ya. nak ra tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya kanjeng Nabi dan ngendikan kanjeng Nabi dan setiap itu Allah ngendikan naam Allah dan setiap itu Allah ngendikan naam itu kan ada tiga kalau nggak salah Robbana la tuakhirna ah inna si nawakhtona itu harus wakaf karena Allah sempat jawab na'am apa? Na terus robana wala tahmil alaina suran kama hamaltahu alal ladzina min qablina jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Bukan baju andalan entek baju, Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah, itu terus Allah jawab bilang na'am. Terus terakhir robana la tu'abana robana wala tuhammilna ma bih. Terus Allah juga bilang na'am lah kalau wafu anna itu sudah normal. Nabi-nabi sebelumnya juga wafu anna, wafu anna, warhamna itu. Tapi yang utama yang tiga ini. Faham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah. Nah, khusus luar biasa. Nah, supaya umat itu eling, bagi bagi dimodifikasi dan ditahlil. Akhirnya saya yang tahlil, Alhamdulillah, harap nah, faham. yo um, <laughs> <laughs> ngeritik ya, orang paham. Ya, gue sih sendunya akhirnya Nah, yang faham, rasa melihat yang faham, lagi saiki, gue melihat. Mau ilmu anyarannya, gue melihat itu Pantesmu dite aku sing roe suwi. Ya biasa wae, ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokoan. <laughs> biasa. Wai. Ya, ya biasa wae napa. No. Tapi elmune sing luar biasa, aja biasa sa elmune wah ya ribet toh. Ribet, jubele biasa-biasa tenan sa elmune wah ya.